Awˬ lawn peu-eˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ pawˆ htawˇ ngaˬ hui G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo, teˇ geh awˬ g'aˇ awˬ shaˉ g'a k'awꞈ piˇ daꞈ ve awˬ pon, G'uiˬsha ve bon uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve htaꞈ chiˇ mvuh tehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui bon hkawˇ htaꞈ cuˇ leh awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ daꞈ tuˬ awˬ pon, Liꞈ hpu teˇ tawn htaꞈ g'aw ve awˬ hk'aw lo teˇ geh nyi ma gu-a veuˬ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 23, ka naˆ ehˉ 32 te leh 33 hk'a gaˬ g'aw tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, yawˇ geh teˇ geh tiꞈ pehˍ tuˬ chaw haiˬ nyiˇ g'aˇ htaꞈ htawˇ yawˇ hui sheh tawˆ-e ve yoˬ. Oˉ k'oˆ meh ve chehˇ kuiˬ lo gaˬ la htaˇ, yawˇ hui lehˬ yawˇ htaꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ keu taˍ ve yoˬ. Chaw haiˬ oˇ ve nyiˇ g'aˇ htaꞈ kaꞈ, yawˇ ve laꞈ sha paˉ teˇ g'aˇ, laꞈ mehˍ paˉ teˇ g'aˇ laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ keu taˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˇ awˬ yanˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ le, hk'aˬ mvuhˇ chi mvuhˇmiˬ lo htawˇ kaꞈ ngaˬ hui tuꞈ ve hkanˍ ve le, maꞈ hpehꞈ ve, iˉ kaˆ uiˍ ve awˬ lawn sha taˇ teˇ hpaˍ g'a kaˇ chehˇ ve yoˬ. Awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui bon yaˇ shiˉ yaˇ maˇ k'oˆ le, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ a ma hpehꞈ tcuh g'a le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, nyi ma nyiˉ tuˬ awˬ pon hpehꞈ tcuh laˇ g'a ve yoˬ le. Awˬ lawn laiˉ ceuˬ htaꞈ pa taw ngaˬ hui htaꞈ nyi ma nyiˉ tuˬ awˬ pon hpehꞈ tcuh laˇ g'a ve yoˬ. Maꞈ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw g'a hpaw to chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ yoˬ law k'o kaꞈ, yawˇ hui awˬ pon nyi ma nyiˉ tuˬ awˬ pon hpehꞈ tuˬ yoˬ le. Chi ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui sha taˇ htaꞈ g'a kaˇ chehˇ ve, g'a g'aw chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ yoˬ law k'o kaꞈ, nyi ma nyiˉ tuˬ awˬ pon hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Chi hk'e hpehꞈ la chehˇ ve htaꞈ pa taw, miˬguiˬ hk'oˆ lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ le ngaˬ hui daꞈ ve hpawˇ lo nyi mawˬ tuˬ ve k'oˆ ve aꞈ kehˉ, maˇ daꞈ ve hpawˇ lo nyi mawˬ la ve awˬ ceuˬ lehˬ, leuˉ leh maˇ la ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve nyi ma, ngaˬ hui ve dawˇ hk'aˇ, ngaˬ hui te tawˆ la ve taˇ heꞈ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ, maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ lehˬ, maˇ maˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ la ve yoˬ. Chi ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui shawˉ pawˍ ve sha taˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e le ve awˬ lawn teˇ hpaˍ paˇ laˬ naˍ, awˬ lawn lonˉ chi awˬ hk'e hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ naˍ k'oˆ ve chi, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo mvuhˇ shawˉ mvuhˇ hti la tu la htaˇ kaꞈ taˍ leh, ngaˬ hui chi sha taˇ teˇ hpaˍ htaꞈ law na chehˇ ve chaw htawˇ laiˉ g'aˇ cawˬ tuˬ yoˬ tehꞈ ngaˬ yonˍ ve yoˬ le. Le miˬguiˬ ve raˍzaˍvaˍ htaꞈ le a shu vawˆ tiˍ taˍ ve le k'oˆ ve na nyi hkawˇ chi ngaˬ hui cawˬ la ve yoˬ le. Ngaˬ hui bon yaˇ shiˉ yaˇ Liꞈ hpu htaꞈ le ngaˬ hui yonˍ ve chaw, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve chaw yoˬ law k'o kaꞈ, ngaˬ hui Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ hiˉ yuˬ jawˬ yuˬ ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui miˬguiˬ ve awˬ lawn raˍzaˍvaˍ, miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ laiˉ ceuˬ htaꞈ vawˆ tiˍ shehˍ hpaˇ lehˬ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui yonˍ ve yoˬ le. Ngaˬ hui hkanˍ yuˬ chehˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, 1 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˆ uiˍ ve 15, ka naˆ ehˉ 25 awˬ hk'aw lo, Hkriꞈ lehˬ canˇ paˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ ve hkui taw k'aw awˬ hawˉ lo tanˬ htaˇ hk'a gaˬ yawˇ g'a uˉ peunˍ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn peu-eˬ ve awˬ lawn teˇ maˬ lehˬ, nuˇ nehˬ leh venˇbaˆ htaꞈ haꞈ yuˬ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ le. Nuˇ nehˬ leh venˇbaˆ htaꞈ haꞈ yuˬ puiˉ ve shaw ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui nuˇ nehˬ ve k'oˆ ve tawˇ hkawˇ lehˬ, yehˇ sha jaˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui nuˇ nehˬ ve htaꞈ te tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ le, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htawˇ le, ngaˬ hui lehˬ aˬ ma cawˬ ve le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, caˆ muiˬ puiˉ ve le ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˍ naˆ cawˬ ve yoˬ. Hpu shi cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ k'o kaꞈ maˍ naˆ cawˬ ve hk'e le, cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ k'o kaꞈ maˍ naˆ cawˬ ve yoˬ. Awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ nehˉ lehꞈ taˍ ve k'oˆ ve nyi ma taꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ la tuˬ awˬ pon chi hk'a cawˇ cawˇ haˍ jaˇ ve kanˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ le, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ nuˇ nehˬ ve nyi ma taˍ tuˬ awˬ pon le, ngaˬ hui lehˬ venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ haꞈ yuˬ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ le. Liꞈ hpu hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ le, ngaˬ hui venˇbaˆ maˇ cawˬ tehꞈ k'oˆ ve k'o, ngaˬ hui a shu yawˇ awˬ to htaꞈ heˍ leh ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ. Ngaˬ hui lehˬ venˇbaˆ maˇ cawˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ law k'o kaꞈ, a shu awˬ to htaꞈ hiˍ paˍ hpehꞈ ve yoˬ. Hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui juˇ k'ai g'a tuˬ awˬ pon htawˇ maˇ cawˬ tehꞈ, 1 Yoˇhanˬ ka naˆ uiˍ ve 1 ka naˉ 8 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Leh yaꞈ k'ai puiˉ ve yoˬ law k'o, yaꞈ yeunˇ puiˉ ve, hkanˍ yuˬ puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui lehˬ venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve g'aˇ va kuiˬ lehˬ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ haꞈ yuˬ htaˇ hehꞈ, ngaˬ hui lehˬ awˬ tehˬ awˬ na nuˇ nehˬ ve nyi ma htaꞈ taˍ leh venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui haꞈ yuˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 23 ka naˉ 42 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka awˬ hk'oˆ lo hkanˍ suh ve awˬ yanˇ htaˇ le, teˇ paˉ teˇ g'aˇ le chaw haiˬ, laꞈ sha paˉ teˇ g'aˇ laꞈ mehˍ paˉ teˇ g'aˇ htaꞈ pehˬ piˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve g'a mawˬ ve yoˬ le. Chaw haiˬ 12 g'aˇ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ htawˇ le, chaw haiˬ teˇ g'aˇ chi awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'oˆ k'o, le, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ taˍ nehˬ ve tawˇ hkawˇ yaw ve yoˬ. Nawˬ G'uiˬsha ve Yaˇ hpu hpehꞈ ve maˇ heˆ laˇ. Nawˬ awˬ to nawˬ htaiˍ hk'awꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ te cawˇ ve yoˬ. Awˬ nu chaw haiˬ teˇ g'aˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ le, yawˇ lehˬ G'uiˬsha ve Yaˇ hpu yoˬ tehꞈ yawˇ oˇ hk'e te haꞈ yuˬ tuˬ awˬ pon awˉ lawˉ puiˉ yawˇ ve lehˬ, ngaˬ lehˬ venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui lehˬ ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ pa taw ngaˬ hui g'a hkanˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui venˇbaˆ htaꞈ pa taw ngaˬ hui laꞈ ka awˬ hk'oˆ lo htaꞈ pehˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve chi lehˬ hkanˍ cawˇ ve venˇbaˆ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw haiˬ chi teˇ g'aˇ lehˬ Yeˍsuˆ htaꞈ k'oˆ piˇ ve awˬ hk'aw lo le, ka naˉ 42 awˬ hk'aw lo, Peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'oˆ ve, Yeˍsuˆ-oˬ, nawˬ hkawˇ hawˉ hkanˇ te laˬ ve teˇ yanˇ ngaˬ htaꞈ dawˇ nawˇ laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ le. Chaw haiˬ chi teˇ g'aˇ le, Yeˍsuˆ htaꞈ oˇ hk'e k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ k'awꞈ k'oˆ ve le, Ngaˬ nawˬ htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na k'oˆ laˇ ve, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ geh teˇ geh Paˍlaˍtiˇsuˆ awˬ hk'aw lo g'a chehˇ tuˬ yoˬ tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Chaw haiˬ chi teˇ g'aˇ lehˬ, yawˇ awˬ to yawˇ haiˬ ve yoˬ tehꞈ yawˇ yaꞈ yeunˇ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ yawˇ lehˬ, Yeˍsuˆ htaꞈ yawˇ ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ yoˬ tehꞈ yawˇ hkanˍ yuˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ hk'e htaꞈ pa taw, htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon laꞈ shawnˍ htaꞈ g'a taˉ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, ngaˬ hui a shu yawˇ ve venˇbaˆ htaꞈ yaꞈ yeunˇ ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui G'uiˬsha paˇ lo jiˇ loꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha geh lo laˬ ve awˬ bon laꞈ shawnˍ, htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon laꞈ shawnˍ lehˬ, ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ na g'a hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ law teˇ law awˬ hk'aw lo, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu htaꞈ ngaˬ hui g'aˇ peu ve shawˇ loˍ ve yoˬ le. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu htaꞈ ngaˬ hui g'aˇ peu htaˇ hehꞈ, ngaˬ hui lehˬ teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu shiˍ maˍ sheh maˍ laˇ ve awˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai puiˉ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui htaꞈ beuˆ nawˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui te ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ, daꞈ ve yaꞈ k'aw hk'aˇ suh le ngaˬ hui juˇ k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ tawˆ la ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Awˬ to te ve leh nyi ma hk'aw lo cawˬ ve awˬ ceuˬ chi teˇ maˬ htaꞈ pawˇ daꞈ laˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu kanˉ te laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, hk'e k'o, ngaˬ hui yaꞈ k'aw juˇ k'ai ve htaꞈ shuˍ ve yoˬ ceˇ le. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu lehˬ, hkui peˍ tcuhˍ ve htaꞈ shuˍ ve yoˬ le. Htaꞈ pa taw, ngaˬ hui daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui htaꞈ shiˍ maˍ sheh maˍ laˇ ve lehˬ, hkui peˍ juˇ k'ai chehˇ ve htaꞈ shuˍ ve yoˬ ceˇ le. Juˇ k'ai chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, a ma cawˬ le, teꞈ chehˇ ve tehꞈ hpeuꞈ maˍ piˇ ve yoˬ le. Uiˍ la daꞈ la chehˇ ve yoˬ tehꞈ hpeuꞈ maˍ piˇ ve yoˬ le. Sheh k'ai chehˇ ve yoˬ. Dawˇ law kuiˬ awˬ hk'aw lo sheh k'ai chehˇ ve yoˬ tehꞈ hpeuꞈ maˍ piˇ g'a ve yoˬ le. Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 5, ka naˉ 16 awˬ hk'aw lo le, ngaˬ k'oˆ ve lehˬ, Awˬ ha hpu awˬ hk'aˇ suh k'ai-oˬ. Oˇ hk'e te ve k'o, awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ awˬ hk'aˇ suh nawˬ hui maˇ k'ai taˍ le. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 8, ka naˉ 14 awˬ hk'aw lo htawˇ le, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu shiˍ k'ai sheh k'ai ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ yaˇ awˬ duˬ hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, shiˍ maˍ sheh maˍ laˇ ve awˬ hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ awˬ pon le, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu htaꞈ ngaˬ hui bon lawˬ tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ g'aˇ, ngaˬ hui cawˬ ve awˬ g'aˇ le, ngaˬ hui cawˬ ve cuˇ yiˍ htaꞈ ngaˬ hui awˬ hkuiˉ puiˍ te ve maˇ heˆ leh, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu shiˍ maˍ shehˍ maˍ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui cuˇ ve awˬ hk'aw lo cuˇ k'ai a shaꞈ teꞈ k'ai-a veuˬ tehꞈ k'oˆ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ saˍ laꞈ lonˉ D. L. Moody hk'e k'oˆ le k'oˆ k'o le, ngaˬ hui chehˇ ve miˬguiˬ lehˬ, luˬ k'ai sheˆ k'ai chehˇ ve huiˉ sha hpawˇ lonˉ teˇ hkeh htaꞈ shuˍ ve yoˬ. Teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi luˬ k'ai sheˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ a shaꞈ htaiˍ hk'awꞈ piˇ tuˬ haw loꞈ k'oˍ ehˉ piˇ taˍ laˇ ve yoˬ. Htaiˍ hk'awꞈ g'a ve hk'e htaiˍ hk'awꞈ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui lehˬ, a shaꞈ htaiˍ hk'awꞈ tuˬ haw loꞈ k'oˍ ghehˆ shehˍ hpaˇ hpehꞈ puiˉ law k'o, chi beuꞈ lehˬ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw le, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le lehˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˍ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ g'aˇ le le hk'oˆ lo G'uiˬsha geh lo cawˬ ve dawˇ sha gawˬ leh ve awˬ bon co co cawˬ piˇ-oˆ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. A shaꞈ teꞈ chehˇ ve G'uiˬsha-oˬ, daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ G'uiˬsha nawˬ piˇ laˇ chehˇ ve awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yaw tuˬ awˬ pon yehˇ laˇ chehˇ ve hk'e le, g'a kaˇ g'a na ve chaw teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo htawˇ G'uiˬsha nawˬ geh lo cawˬ ve dawˇ sha gawˬ leh ve awˬ bon shinˉ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a ve awˬ hk'oˆ, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu yawˇ hui awˬ hk'aw lo kanˉ te piˇ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha ve awˬ bon laꞈ shawnˍ, htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon laꞈ shawnˍ htaꞈ g'a puiˉ hpehꞈ tuˬ, teˇ g'aˇ le le hk'aw lo G'uiˬsha nawˬ ve Awˬ ha hpu kanˉ te piˇ-oˆ. Yeˍsuˆ htaiˍ hk'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ peu leh chiˇ aꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Aˬmenˍ.